Helo, sut ydych chi? This week, as it's our last week leading up to Nadolig, Christmas, I thought that we could learn the key sentence structure to saying our favourite Christmas carol is. Our favourite, fy hoff. The question being, pa un ydy'ch hoff garol o gan Nadolig? Garol is carol and gan meaning song. Pa un ydy'ch hoff garol gan Nadolig? Fy hoff garol gan Nadolig ydy blank, followed by obviously your favourite Christmas carol or song. This is the positive sentence structure. When you give an opinion in Gymraeg, so you're saying your favourite something, try and always give a reason followed by achos. Because. Achos. If you wanted to say your negative, your least favourite carol or Christmas song, you use the sentence structure fy nghas. Fy nghas garol gan Nadolig ydy. Achos. Again, always give reason. In the box coch, in the red box, are some extended reasons that you could learn and you could use to create your own sentences. Dwi'n caru'r geiriau. Dwi'n caru'r geiriau. I love the lyrics. Dwi'n caru'r geiriau. Mae'n gwneud i mi ganu. It makes me sing. Mae'n gwneud i mi ddawnsio. It makes me dance. Mae'n gwneud i mi ganu, ddawnsio. Mae'n gwneud i mi deimlo'n Nadoligaidd. It makes me feel Christmassy. Mae'n gwneud i mi deimlo'n Nadoligaidd. Mae'n fy atgoffa o fy mhlentyndod. It reminds me of my childhood. Mae'n fy atgoffa o fy mhlentyndod. Dwi ddim yn hoffi y rhythm yn y gan. Dwi ddim yn hoffi y rhythm yn y gan. I don't like the rhythm in the song. Here's an example of an answer. Here's my answer. Have a read and see if you can follow along and if you're able to translate the meaning of my answer. Fy hoff gan Nadolig ydy Nadolig Llawen i chi gyd, gan Carol Parry Jones, achos mae'n fy atgoffa o fy mhlentyndod. Ro'n i'n canu'r gan bob blwyddyn yn ysgol gynradd. Dwi hefyd yn caru'r geiriau, yn enwedig y llinell, mae'r twrci leni werth ei weld, eisteddwch wrth y bwrdd. Fy hoff gan Nadolig ydy Nadolig Llawen i chi gyd, gan Carol Parry Jones, achos mae'n fy atgoffa o fy mhlentyndod. Ro'n i'n canu'r gan bob blwyddyn yn ysgol gynradd. Dwi hefyd yn caru'r geiriau, yn enwedig y llinell, mae'r twrci leni werth ei weld, eisteddwch wrth y bwrdd. Here's a translation. Nadolig Llawen a blwyddyn newydd dda. I hope you have a lovely Nadolig and a happy new year. See you in the new year. Hwyl fawr!